Mau ke kebon. Petikin mie daun singkong dong, ujung-ujungnya aja yang muda. Daun singkong. Iya. Buat apaan? Mie mau tumis pakai ikan teri. Ikan teri nggak ada ikan yang gedean dikit. Enakan ikan teri nggak ada tulangnya, nggak capek ngisangin. Nah, buset. Ya udah. Ntar, habis petikin dulu. Ngapa bawa pacul? Bagaimana ku tidak liti, ya liti tak saya rurutin manis. Rurutin dah, rurutin. Ya kalau ingat memang saya merasa sedih. Jangan sedih-sedih. Kalau ingat terasa sedih, apa itu tak saya turuti. Padi nunut di padi Aja nyobain, insya Allah ada hasilnya. Mau singkongnya, mau daunnya. Assalamualaikum.